Abo bo CLF ni under a? Chini kuchuk berem. Acha. CLF no bole nang naba? Ha? Jotono no hambai. Chini Hejamara block ni kuchuk tama? Kuchuk berem. Kuchuk berem. CLF ni. Kuchuk berem. Hoite kaisa oko CIC van mankha. O van no udbodon khainai chini otra elakani borom gwnang bidhayok Srijukto Biswaketu Debbarma. Ang koinai kesi bai phita rawi o gari no udbodon khairwna bagwi. Tini chini Hejamara block TRLM bai luajijak Kushal Mela. O Kushal Mela o chwng chini BAC chairman, vice chairman, chini Hejamara block ni BDO jotono phai manjakjak. Tini o mela ni bisingtwi o jaga chwng mobile common service center, bujikha de, van CSC hinta bono. Agi to chini CSC kwbangma ponchayat o tongo, kunu baksa ponchayat o bini office khulukjak tongo. Tabuk hwnkhe chini o CSC van bai chwng kwbangma ponchayat rogo thangwi, kami rogo thangwi o CSC van ni bisingtwi chwng PRC rok, chini citizenship rok, hwnkhe PAN card, hwnkhe marriage certificate, omo hai kwbangma sujug subida o van thang thangwi kami kami o thangwi chini lukurokno je sep sap rinani o samung o van khainai norok nai mano o van bisingo kwbangma computer, xerox copy, xerox machine, o jaga battery bai khe xerox khai mannai, omo hai khe system khe swnamjak o van. O van ni bisingtwi no chini kamini lukurok jara Mohanpur o thangwi, SDM o thangwi PRTC rok khlai maya borok o van ni bisingtwi no o sujug subida rokno nawi mannai. Obo ki kami kami o thangwi khlaijak? Obo group rok khlai rijak na ba? Obo kami kami o thangwi khlaijaknai, o je VC village committee wise thangwi khlaijaknai ta. Obo ki Hejamara block under ki obo kaisa da sir? Omono puila, omono puila. Thik hai. Mokol test simi se tini. Mokol test. Sani ni simi da norok khlai. Ojon de. Abo ICDS, ICDS. Weight machine asini, weight machine. এটা। তো এটা বিভিন্ন ধরনের ট্রেনিং হয়, তার মধ্যে self employment training. এটা গল্পরও leaflet. So basically এটা বানানোর পেছনে কারণ হলো যাতে করে, হ্যাঁ, যাতে বোঝানো যায় আর কি। আর এটা হলো স্যার আমাদের সেই অ্যাপ্লিকেশন ফরম্যাটটা, যার মাধ্যমে আমরা অ্যাপ্লিকেশন করে বিভিন্ন ট্রেনিং করে থাকি। এখানটায় স্যার এগুলো আছে কি training, 63 type of training program, থাকা খাওয়া এবং ট্রেনিং সবটাই ফ্রি। এটা আপনার স্বাবলম্বন কমপ্লেক্সের পাশের কমপ্লেক্সটা, ক্যাম্পের বাজার। Thank you, sir.